Wetin we dey see? Asari Dokubo, wey dey sup? All these your boys wey you just dey initiate now, which kind water you dey give them? We no know. We want to know. Your initiating water, wetin e be? Wetin happen? Which one dem dey kneel down, dey collect cup from your hand, dey drink the water? The public want to know. Omo, wetin dey sup? Asari, you don start again. Wait o, are this your new people wey you don introduce into your gang, your boys? My people, me myself, I tire to watch. When I see this video now, I say, no, only me one no go see am. I need to carry this matter come make una equally see am o. Wetin una think concerning wetin I dey see so, my people? Make una put am for the comment section o, because Asari don come again o. Hey, hey. Bayelsa people, wetin dey sup? My people, make we all dey watch together o. Me, I no know wetin dey happen right now. Who dey there? We go nowhere. We dey watch. Our eyes dey everywhere. Dey check everywhere. Omo, things dey happen o. Wetin dey sup, Asari? We want to know. Ooh, ooh, ooh. Gege. Gege. Yeah. Nothing wey we no see. Asari don turn to demigod wey dem dey worship. How you take dey? Where you for come? Oh, I no understand this guy o. The way wey be say for their state there for Bayelsa, the way wey dem take dey worship this Asari, I see say na two head him get. But as we dey see am so, na only one head e get o. But the way wey e take get power for that state, I no understand. Wey be say people, whether na worship am dem dey worship am, me I no come know. I no understand. Asari, how you take come? Wetin dey play? Omo, things dey happen. Me myself, I tire for this matter. My darling people, eh? Wetin dey play? I no go talk pass this one. Na the matter be this. How una see am? Wetin una think? Eh? I no know. I come in peace.